Achai rwnai bupha baino bumang bumang bwthar khibjakha chwrai bwsa khoroknwi, kisani bagwi yokkha bihik tei khoroksa bwsa. Patimung Gondasora bwkhaksani bising khopjak Ultasora ADC village Bru resettlement Kannotka para amchaio cha salni phungo belai kheno kha khamjaknai patimung patiwi thangkha. Nok nukhungni walaimungni kisa kiringo bupha MS Lal Chunamua umor 36, puila bihik Ramtarung Bru umor 32 no bu tokha butharnani bagwi chaitokha, phiyaba kharwi yokha. Bihikno ganao maya wngwi, bihikno yago maya wngwi bwsa khorokthomni sakao choprokha, kat bai bukha, bumang bumang bwsa khoroknwino butharwi khibkha. Thwinai bwsarok wngkha Rihika Khakhomti Molsoi umor 13 tei khoroksa Paris Maiha Molsom umor 4 tei khoroksa bwsa hwnkha khe bumang logi kharmani bai yokha mung Lal Piyang Ma Muyaha Molsom umor 9. Obo hai khe patima bai amchai kitingwino kha khamlaijak, bwsa thwijagwi buma ka koko wngnani chengkha. Yagulo bwtharnai buphano romwi Gondasora thanao twlangwi thangkha. Patima koktwma manwi patima thaio phaisa phaikha Gondatwisa bwkhakse SDPO Sogat Chakma tei phaisa phaikha thanani OC Osim Sarkar. Police o patimano twiwi naichermungo ongkhorkha. Forensic team patima thaio phaiwi naicher rwkha. O patimungno twiwi thwijaknai bwsarokni buma tamo sakha khai naidi chini mangpili o. Ang bo khai thangmi, ang no bun hiye kurmu twi rupre khe ang khai thangmi, ai msai bai. Nini bwsai ni bumung twma? MS Lal Sonoma. He? MS Lal Sonoma. Nini bumung khe? Romtarung. Abar khe Gorna. Bo para ni bumung khe? Ro Kanakta para. Ponchai khe? Ultasora. Toma gotona wngmi sakhe de. Ale moha pho chule ma salai mo hukroi. Ale twi khauye chomokar khe se twi hosa tongjago. Miya saha miya khi saha twi khausla ya huk tang tongma abo huk nahi lai di nuknai se. Emni nogo walaimo rok kwrwi na ble? Bung se tini hoha rok nung de tongha. Hoha kaya sting de nung ye phai phai ha phai phai jago. Hingke miya khiyo nung le kwrwi? Miya horo na? Miya horo nok kwrwi chwngmang se chulaio. Chwngma sa bwrwi chu tongo. Ni chwla khe? Ai chwla khe kwthwi tongo. Kwthwio, parago? Ro parak thwi thangjak. Hingke obo buthalmu khe paiphu phai buthalmi? Gori gonta le samaya tak phaiya no. Tak phaiya. First year tma hini sami? Bwsala no langta khe twi mi mami pen kutai kariya. Hinkhe naira di bini bwsa har pei se snok ha. Bokhong to khe twi kuna hi buma har pei thung pei to khe bas kuk pai suni tong ha. Hi ang khe sa na koi. Ang arok pei se hi asuk ang no gorna se hi hana koi ani bwsa khe. Ani bwsa ang no gorna se phai khe bwsa yuk bo thwini ma bai khe apa. Gorna rok le ta se di kaham khe kau sungnai khe sung di. Ehe sungma ya ang arok pei se. Hinkhe ang yak bukhrai ha. Yak bukhrai khe ba kakhok bai bung rena thang khe ba kawo da pho tongo. Bol bangma tongo ska de. Abar khe kurmu pro sokhlai khe ang no bu phainai sa ha tak le. Yang khai thangmi. Bore khe buthai phane samaya. Jaya. Rao no se tai de ha, tai tai de ha. Bo lang samaya. Khai thangmong bo ni. Ni chwrai kai bwswk kha? Khoroktham kamo, bwrwi keha, chwla kenwi. Hingke tabuk thwinai khe tma tma bumung? Chwla keha, bwrwi keha, Prisme ha khe chwrai, Risika khe bwrwi. Busuk busuk bosor rok kha? Risika khe kumsom phathum. 13 bosor. 13 bosor. Abo chwla khe borsi bwrwi katwi ta, borsi bwrwi le kaya, khubo December sok phai khe kane ha borsi bwrwi. Abo khe jotoni kusu na? Hingke trema ha hogra khe? Abo de? Bo khang khai pai thang ye. Khai rukni bungno khe phung tham phung bwrwi bo khe bung khe khai tham. Bini mung khe tma? Lal Pian Muya. Lal Pian Muya na. Bo khe busuk bosor kakha? Bung khe borsi chai, borsi sku ka twi twi. Bo December tal sok phai khe bo borsi sku ka nai. Agi rok bo de obo hai khe bulai? Bu ta phung khru o mara nai mayo. Bung bumung khru mumlam. Aing khru o pla tongo. Ang akhe bua khe khai khai thango. Khai yang khang bo borok de bodi khang pinai. Abo no si si khai khai thang. Ang no khai grao, khai grao. Ona koi. Bung bu khe kukru kam le bung le buya. Phe ku so bunai. Ani sunaro bwsa, kangali bwsa, ani gorib. Ani bol pho ma honai, mui pho ma lanai. Twi pho ma khaunai, ani twi kati phlungmo se twi khongma nubo, ai twi poi muk twi tong kroi. Habarumi. Bwsani mung le tma? MS Lal Sonoma, ani bungno laromwi thangni twi. MS? Phasi se. MS Lal Sonoma. MS Lal Soma, nini bwsani mung? Eh, nini bwsani mung.